E' la noia gioco a brutti scherzi Sono circa 20 minuti che aspettiamo il nostro amico oggi Ma non c'è ombra di lui? E intanto io cazzeggio Ah, gli hanno fatto male Amico, dove sei? Facciamo un po' di tipo A, O, E, A, O, A, E, I, O, A, U, A, E, A, E, O, A, A, A Ebbene ragazzi, finalmente ce l'abbiamo fatta, siamo arrivati Come si interrotta, benissimo Allora, forse è la volta buona E ce l'abbiamo forse fatta Mi sbrigo, controllo siamo arrivati Riccardo Settis prima che se ne va Quindi sbrighiamoci pronto Mettiamo bianca così non ci confondiamo insomma E via Attenzione, mettiamo la sua quadra C'è la serie A per me, benissimo Scontro alla pari, dai Comunque tutti con la serie A, quindi vedo che Benatia Nero le servirà proprio Comunque, in pari, c'è Benatia Nero Quindi oggi è una bella pescata insomma È stato fortunato a partecipare Ma, bando alle ciance, cominciamo con questa partita Dai, non lo voglio perdere assolutamente Come tutti i giocatori del resto Però fino adesso tutti quelli che non volevo perdere li ho persi Benissimo Oh, guarda, sempre così mi comincia, eh Sempre uguale Oh, Kayekon Nostra Grazie Vabbè, è una partita dura Già lo vedo che è abbastanza forte il nostro amico, eh Vai, I'm sick Vai, I'm sick I'm sick Perché in mezzo c'è Paludelli Angolo Grazie No, cazzo, me l'ha passata Per schippare, porca puttana Sempre così Ma la vera Samoa Perché sta palla Cosa mi rappresentava Baludelli Attenzione, Baludelli Doppio passo Cerca di andarsi Nei Baludelli Vai così Palla per I'm sick I'm sick Il tiro Deviato C'è un'altra volta angolo Stavolta Non schippiamo Non schippiamo Ok Ok Da che è lì Oddio Che è lì Oddio che ha preso, no No, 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 incredibile Che culo Dai, come si fa un po' col gol Cura benati Ah Ecco Ecco il controviede, eh Vai a Samoa No No E no, così no E no, eh Porca pupazza Pupazza Anzi, diceva anche con il 15-18 Porca pupazza Tutto a mezzo Ma che c'è per la terra? No, ma ha preso pure questa Non ci posso credere Mannaggia la miseria Bellaggia Ha preso pure questa Vabbè, questa era semplice Dai Però Diciamo che Sempre, eh I am sick Perché lì lì Ha preso pure questa Vabbè, questa qui è proprio Una cazzata Gli l'ha tirata in bocca No Araduno Non puoi farla così No, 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 no Ah, vabbè Ma l'ho smaltito Ho smaltito Ho smaltito Ho smaltito Primo tempo dell'utente 8 tiri E 7 in porta 5 tiri E 1 in porta Lo sto arando Tanto lo so come va a finire Ste partite vanno a finire Sempre come dico io Vanno a finire male Ste partite Dove domini Vanno a finire male Sempre così I got you gone E vabbè Oddio, sei passato Metti in mezzo Bunker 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 Guarda l'intelligenza di Kayekon L'altruismo C'è tutto Kayekon In questo gol Vai così Valutelli deve solo Spingere in rete Vai così 1 a 0 E tutti a casa No Ma che cazzo fai Oddio Oddio Ma perché Ma perché me lo devi far perdere l'anno di vita Sì pure lui Che cazzo è Che è diventata porta a porta Vai Vai così No non va bene Non va bene No Porca troia Mamma mia L'ho vista brutta Oh Kayekon Vattene in porta Kayekon No Che ti sei Oddio Ma chi era Chi era quello È Balutelli Mi è partito tutto Guarda Come fai a mangiare questo gol Guarda Balutelli che palla Se ne è mangiata Vabbè Ma la sono mangiata pure un po' io qua Dunque ragazzi Sempre 1 a 0 Partita tiratissima Eccolo Travezza No incredibile Incredibile Di tutto Ho sbagliato Di tutto Sbagliato Vai Kayekon Perché cazzo Ma dove No Non va bene No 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 Mamma mia Guarda come devo soffrire Non si può soffrire così all'ottantottesimo Via sta palla E finisce qui Il Pink Slips più tirato della storia Ma finisce in vittoria per noi Solo un gol Dai Se ne teniamo benati a Almeno questo Perché i soldi cominciavano a scarseggiare E quindi niente ragazzi Vedendo i replay Questa è la paratola di Buffon Noi ci becchiamo al prossimo Mixlips Che ci darà come sempre La prossima settimana Bella Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.